Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingyar edde ar kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói. Foila sátot ziín niki bolazuri aijja 70 bosór foijjonto Rohingya koumoré Arkanottún bidecót zaibolla mojbur goijjé dé iínoré Bormattún hámoká wafes luwa foribó buli hoi duniyar torfóttún hoódde yíanoré dahá za. Ziín Bangladecót baade oinno decót mari giyé goi dé Rohingya híinoré wafes loonor zimmadari óilde Bormar hókumotor. Ar Bormaye ítara añárar naingenda noó héen hoiyóre hoi nofaribó dé sobut ekkán óilde, ziyán niki Indonesia asé, yián mutabek Bormar zedún niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara naingenda ke dhoilla bodhoilla niyalai diyé baade góror ziín niki hagos fottor ókkol, zaga zominor hagos fottor ókkol, iínoré saiyóre Bormar hókumote loi fare. Kiyólla iín beggín Bormar hókumote bair gorí diyé dé. Sáf sutura gorí hoódde óite gilé Bormar ziín niki Lawaka Uzi thana asé, ítarattún hár uggúa Rohingyar detail tarár rejistaror mari golaiyá asé. Bangladecót giyé dé Rohingya ziín asé, ítararé wafes sáik goríyoré lodde óite gilé furafur gorí loi fari. Ehá, ziín niki Rohingya Bangladecót sára loiyé, ítararé 1,80,000 sáik goijjé óiye dé, ar uin añára sáik gorír héen hoódde maáni óilde tará loibolla moksód noó, duniyar precarottún basibólla buliyóre kucíc gorér, yáto añára loitóu sair, Moge fattarabazi gorédde endilla hoibólla. Ehá Bangladece Bormar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítararé Mog bagilloi razinama goríyoré dibo héen hoódde óite gilé Mog bagittún Rohingya koumor details nái. Rohingya koum hoóñtoloti Bormar mari táikke dé, ki goríyoré táikke, iínoré sáik gorá foré héen hoilé Mog bagittún honókka dar rasta nái. Aijja 70 bosór foijjonto Rohingya bidecót mari giyé goi dé, iínor detail hókumotottú asé dé, Mog bagittú nái. Mog bagi hoóde ibá hailla bínna foida óiye dé uggúa terrorist group, ibáttún Rohingyar information nái, hítara ki loiyóre wafes gosíbo. Ehá tará Rohingya koumoré wafes gosíbolla hotá hoitó hoódde híba toó tará ki loiyóre hotá hoitó saádde? Rohingya koumor detail ki Mog bagir átot asé? Honókka dal gujjali táka foribó, hotá hoití maa bola arak no táile honókka dal códori gorí no fare. Yá yó Rohingyar information Mog bagittú honó nái. Hókumotottú asé dé. Hókumote zodi lodde óite gilé detailor sáte ibá añár decótta endilla endilla iín añár decót ai faribó en goiyóre bare dé. Mog bagittú honó detail nái. Ítara hon rasta loiyóre Rohingya koumoré Bangladecóttu bar goráibolla hotá hoibó? Yiánolla buliyóre Mog bagiye hoódde hín sorasor honókka da kanuniyo no foré, ar uforedde tará banaileyó híbar mare Rohingya ókkol nái. Kiyólla Rohingya koumoré yó tará zulum gorédde hísabe Rohingya koume tarár kanunoré no mane. Rohingya koumottú búl loiyóre tará kanun banaiyé dé no dé hísabe tarár kanunor nise zedún niki Arkanot asé ítarattú mana foribó hoódde híba unpractical hotá dé hísabe Rohingya koumottú íba manonnan zorurot no. Ar tará uggúa terrorist group, Rohingya koumoré ódode lou suñedde uggúa group, yiánolla Rohingya koume yó tará loiyóre wafes mukabela goríbar rasta asé. Ar Bormar hókumote Rohingya ókkolore wafes gosódde óite gilé kanuni torika loiyóre gosá foredde óite gilé taráttu kanuni torika loi Rohingya koum bidecót mari giyé goi dé ítarar detail fura fura asé dé hísabe yián ekkán possible óibo duniyaye pressure dedde óite gilé. Ehá ziín niki Bormar bútore gúsalor zoriya becá bicí kiyang ókkol baade mosjid modorosa ókkol báñgi giyói, gór ókkol báñgi giyói de héçe gór híinoré bañdíbolla ejazot der, baade kiyang Baade zedún niki tarár fonná forede iskul ókkol asé, iínoré bañdíbolla ijazot der. Kintu ziín niki mosjid modorosa ókkol báñgi giyé goi basi asé de, ziín niki it asé, it híinor uottún arebbar hón goríbolla musolman ókkole kucíc goilleyó uottún order no der. Ar mosjid modorosare tará ódode saf diyóre rakér. Mosjid modorosa hótom goríbar zibá niki moksód asé, ibáre ódode lagatar kaim raikké tará endilla wafes hón goríbolla buliyóre order añára fas goríyum, entezar goró héen hoiyóre acá di raikké, kintu tará fasó no gorér, ar híyanor mazé tará ejazotó no der buli hoiyóre endilla becadiya Bormar hóbor ókkolottuno dahá za. Iín óilde Bormar bútoror hóbor. Baade ziín niki bidecór hóbor ókkol saá de óite gile Israile Folostinor uore beca beci zulum ottasari ókkol gorér, din bodin manúic ókkolore bom mari mariyóre endilla mari féledde yíanore dahá zar. Dinor mazé 60 zon, 50 zon, 40 zon endilla mari féler, 20, 80 zon, 100 zon zohóm gorér. Ar híinore dabai ocúd gorí no fare fán ziín dhaktarhána asé, iínoré yó fána gorí féler, dhaktarhánar mazé zaiyóre dhairek bom marer. Baade ziín niki nizottú operecon gorér, ítara dhaktarhánar mazé goliyóre ziín pecent ókkol asé, iínoré bair gorí diyóre dhaktarhánar emarjensi rumot dá saik gorér, ar saik goré fán gorí gula hále beggín báñgi féler, dhaktarhána borbad gorí féler ek lombor mazé. Ziín niki Israilor moksód asé, Folostini ókkol duniyar mazé no tákok, ar tará Folostinor zomin ziyán asé, yíanoré kobza goríbar moksód de hísabe endilla Folostini ókkolore hódor baáre zulum ókkol goilleyó, ziín niki Folostini ókkol asé, ítara hódde añárar zomin añára eri no diyum, añárar hók añára loiyé zaiyum, en hoiyóre beca beci Folostinor mujahed nojuwan ókkol uçíyóre Israili fous loiyóre beca beci mukabela ókkol gorér din bodin, endilla Israili fous ókkol marer. Ar endilla goto hailla yó Hamasor torfottún endilla beca beci mesail ókkol Israilore maijjé, ziín niki Israilor setlar ókkol asé, ítarar uore hámla ókkol goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar endilla ziín niki Yomoniyo Gazare sáñti der buli hoiyóre Israilor zedún niki jaáñs, Amerikar zedún niki jaáñs, iínoré yó ruker. Ar híanolla buliyóre Amerikaye din bodin ziín niki Yomon asé, eçé hámla ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Yomoni ókkol asé, ítara zeto hámla goré, eto dhañr goríyoré Amerikare wafes mukabela goríbolla tíya, ar hámla ókkol din bodin uitarattún aró dhabol goríyoré gorédde yíanoré dahá zar. Ar híinoré bol dedde Iranoré yó Amerikar torfottún beca beci pressure dibolla sar, kintu yíanor mazé kamiyab nor. Ar Amerikaye Irane nuclear bomore endilla fain goijjé, banaiyé, Irane nuclear bom banai no faribó buli hoi Amerikar torfottún dhomki ókkol der, osódi bonno gorédde óite gile military hámla ókkol Iranor mazé zaiyóre gorim boi en hoi, zibá niki Donald Trump asé, ítar torfottún hoileyó Irane hódde añára ki kela háidde niki, añára yó boi no táki to, añára yó wafes dhabol goríyoré juab diyum endilla hoiyóre fozzat óibar age arekbar tará hódde endilla óile tebilor uore mamela yían hál gorí, en hoi Amerikaye hódde añára Iranot aiyóre tuáñrar loi mocora goríyum, en hoi ebar Irane hódde añára tuáñrar cókol saitó no sai, tuáñrar loi añára dhairek boi no giya goijjum, en hoiyóre abar ziyán niki Oman asé, Omanor Maskator mazé arekbar tará mazottún endilla dalal rakíyoré endilla hotábattára hoódde yíanoré dahá zar. Ar Iranor foreign minister rum uggúat, baade Amerikar nomainda rum uggúat, endilla zibá niki Omanor foreign minister asé, íbaye íbattún húdun fúniyóre baade ubar héçe za, endilla gorí, yáni mukámuki boithók no, endilla tará inomma mocora gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar mocora ibá zodi endilla hál no óide gile dhoóñr lorai óibo en hoór. Baade endilla Irane yó hoódde ki añára honó norom no, taráttun aró honó hom no, en hoiyóre endilla tará juab der. Ar fúañti fúañti Racia, Cinaye yó Iranor sáñti dibo buli hoiyóre yó endilla elan gorédde yíanoré yó dahá zar. Ehá, ziín niki Gazar loraire tíya goráibolla Israilor beca beci army force ókkol, baade navy force, baade air force ziín niki asé, ítarar torfottún endilla presidentor héçe ekkán petition diyé, ziyánor mazé házar házar force ókkole sign goríyoré diyé dé hítararé joldittú joldi tuáñra ziyán niki dorhás goijjó yíanoré dismiss goró, noóile tuáñraré endilla hamottún bair gorí diyum buli hoiyóre Benjamin Netanyahu, Israelor Prime Ministeror torfottún endilla domki ókkol diyé de yíanor yó zana giyé. Ar ítar torfottún endilla inoré kobul goráttun aró Netanyahur torfottún endilla warning diyé de hondilla hoilé honó uggúa military personnel zodi inor mare involve ódde óite gile, nizor zimmadarire goríbolla fissá zadde óite gile, ítare hé duror mare bair gorí diya zaibo, hamottún félai diya zaibo, en hoi Netanyahur ofisor torfottún hoiyé. Ar ítar torfottún hoódde military service gorónor mare fissá zonor mani óilde tuáñra dec yíanor ducmon, en hoiyóre endilla elzam ókkol dibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ar tuáñrar yían message don mani óilde larair hélaf message don, baade endilla yar age yó beca beci ceñçi ókkol diyé de hísabe endilla din niki Israeli hókumot asé, ítara zibá niki alliance hókumot asé, ibáre báñgibolla kucíc goródde, en hoiyé. Ar zin niki añárar fous ókkole hamla ókkol gorér, ítara hero ókkol, ítarar hamoré tuáñra bondic nogoríyo, tarar hamor mare rukawot nogoríyo. Ar zin niki fous ókkolor torfottún dorhás goijjé de ín bidecor kessú NGO ókkolottún thiañ loiyóre gorédde, ar hókumot ibáre báñgibolla kucíc gorédde, en hoi Netanyahur torfottún endilla elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá zin niki Israeli hókumot asé, ítarar torfottún Gazar mare hamla gorónor zoriya ehón 51,000or uore foijjonto manúic moijjé, ar 70,000or uore foijjonto zohóm óiye, beca beci manúic ókkol azi giyé goi de yíanoré dahá zar. Ar din bodin din niki Israeli fous ókkol asé, ítara meçittú larái gorédde héçe hár mikká nakamiyab ór, beca beci Israeli fous ókkol ehón Israelor daktarhánar mare kessú adá fol, kessú theng haça, át kaça, endilla endilla ói giyé buli hoiyóre hoiyé, kessú yó hoité 70,000or uore óibo, en hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din niki goto hailla Israeli daktarhánar mare hamla goijjé, Arob dec beggúne inoré condemn goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar zibá niki Turkir mare ódde Antalya Diplomacy Forum asé, ibár mare Turkir zibá niki President Recep Tayyip Erdoganor torfottún kessú hotábattára ókkol hoiyé de héçe, zin duniyar mare fozzat ókkol soler, inoré militarily noóiyoré tibilor mare aní fozzat sára mabelaré hál goríbolla zibá niki rasta asé, ibáre añára beci fosón gorí. Ar Israele zin niki Folostini ókkolor uore hamla ókkol gorédde híinoré añára condemn gorí buli hoiyóre Turkir zibá niki President Recep Tayyip Erdoganor torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar híbar torfottún hoódde añára arekbar declare gorí de dialogue zibá niki asé, ibáre añára fosón gorí. Ar fozzat goittó nosai, fozzatoré tibilor mare aní duní dhakor mocuwara loiyóre hótom goríbolla saidde buli hoiyóre híbar torfottún hoiyé. Ar híbar torfottún hoódde duniya hoóde hían fañsottún aró dhoóñr, ar insaniyot hoóde híba fañsottún aró dhoóñr, ar UN Security Counciloré héndilla hoiyé, kiyólla hoilé UN Security Councilor mane fañssán veto wala dec asé de, hítarar hotá baade oinno mikká nosore de hísabe inoré hón goríbolla buliyóre íbar torfottún foila sátor mare abas tulí de íba óilde Recep Tayyip Erdogan. Ar Turki yó honíkkottún aró hom no, hár ekkán juab sóiyi torika loiyóre di zaibo. Ar añára zomin iínor cúde bana girós no tágoiya no, añára zomin iínor girós ó, baade házar házar bosór táki aiccí, Allaye saádde óite gile muúntu yó házar házar bosór añára insán zomin iínor mare tákiyóre aiccúm buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Folostinor din niki mabela ókkol asé, iínor mare añára hámaká modot gorí zaiyum, Folostin ókkolor hámica fúañti tíai zaiyum. Ar din niki Hamas asé, ítara endilla zomin basaibólla mehénnot gorédde, iínor mare yó sáñti di zaiyum buli hoiyóre duniyar muúntu openly genocide or hélaf abas tulí de híba óilde Recep Tayyip Erdogan. Ar din niki tará gorér iín duniyar kanunor hélaf, yíanolla buliyóre Israel hoóde hían terrorist dec, ar híanoré añára dec no mani, uggúa terrorist organization, en hoiyóre yó hoiyé. Yíanolla duniyar torfóttun nizam mari tágonor mani óilde terrorist ókkolóre bol doon fán, yíanolla abas tuló, practically ham goró, ar insaniyotir hélaf zulum ottasari ókkol gorédde, inore rukonor mare hár ekzon milizuliyóre ham goró buli hoiyóre yó hoiyé. Fúañti fúañti Siriya da Siprasor yó fura fura añára saport gorí, ar de niki Siriyar mare Israilor torfóttun hamla goríbolla kucíc gorédde, íbar mare abedon honottor mare moka no diyum, añárar torfóttun Siriyare hefazot goríyum, añárar hotá óilde uzu, añárar dhákor dec zin asé, inore cánti banaibolla kucíc goríyum, kiyólla dhákor dec ókkol cánti táile añárar decó cánti óibo de, añárar decór hótara yó hótom óibo de hísafe dhákor dec hín loiyóre añára milizuliyóre cánti banaiyóre rakíyum. Ére zodi ar zone hamla goitte aiyé de dikile ítare juab no diyum buli hoiyóre Recep Tayyip Erdoganor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de dikile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saite mone hoó de dikile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.